Asei tuang kathumhmei swmei episode khou katina kathai chamlou nimei hei ego. Meic guayna da rui thayna bam tuang de tiki, aniu hei katham da zauc khwan e, ego twna samei twn hei tabui tabui puan nai tina cho twna samei hei. Number one khou, maansei akhat tuang psychology tuang system khou hei ego naimei samei it is natural. Kalulung de ego naimei twna samei. Mi ego hei sense of identity, self identity, ai hei meic khat e samei tuang rammei ta self importance. Ai hei ni meic rakhatmei khat de, swchuimei khat de twna samei tuang, karana ta ningchuimei tuang rammei ta self pride. Karana biuhmei mei khat de twna samei tuang, hei tuang ha ego khou kazauhmei hei zaeng khou ruina, ai hei ram swnungmei, ai hei budu khang hei, ai tu hei ti kum kai mak kha. Hei ti kum kai du lang e the aniu khou ego rau langmei tuang gay makmei khou tei kum ta ka the. Ana mei ego sa bammei hei, who they are, kamei thow cho, kamei rui lwm bammei, ai lwmmei hei twn hei, what I believe, mi twn hei gay e, kummei ai kahaw e twna sa bammei. Kumna meic rammei ruina ata ti how du nimei maansei hei ai kummei maansei ti sw kha. Ai hei swchuimei ding e, ai taanv taanc chuimei ding e twna samei tuang rap khat khat kam kammei sw swmei twn tei, mi hei ego ruina kazauhna kasiamh bammei puat the mi. Mi khou tabui cho tiki recognition, respect, kha ruina achievement ram khat success swmei, ai ni hei kum phang e si, ai ni hei ni hei kum kum tanglou si samei tuang hei guay hei. Kumna mi hei healthy ego, healthy ego twna, ego gaymei hei hei kage nai rap di hia. Ego gaymei mak ge thei, ram khat si kabah makmei maansei aniu sw kei punina, gaeng makmei mei, ram sw ngam makmei mei, karana ta ai thu ram lwn makmei de, ai thu kummei mei de, kummei tuang de twmei tuang khou tei kumna chaluan cha makmei mei kum kei puni. Hei zaeng khou ruina confidence nai khang healthy ego kage nai de, ego gaymei kage nai de. Ai ni ram khat tu sw nu de twna samei, karana ta ai ni ram khat tu sw ngam di twna samei tuang, karana khou confidence naimei, self worth. Ai ni biumei mei khat de ram khat kha twna samei tuang, tinaimei tuang. Khou ruina responsibility on, for their action. Kaniw rui taanc patna bammei taanv chi ai sw bammei ni, kummei lam gaymei khang ni sw bam tuang ni, hei si ai taanc bammei chi twna responsible lang ngammei kaniw tuang taanv khou tei. Kumna ram khat ai ni hei tat pat ngammei di si, achievement sw ngammei hei kummei di si twna swmei. Mi guay hei healthy ego ruina khalou puni kumna, ego hei healthy swmei ego tu kage nai di. Ai meic khat e twna samei di aniu mi rui liang khang e. Kummei ki ego tei excessive sw pui ganv khou, uncontrol sw pat pui ganv khou tu bera dat de mi ti thu. Mei tuang negative gay makmei tuang impact khou tabui tabui cho twmei tei aniu zauc khat khat khou, when ego hei strong sw lang guang pui ganv khou tabui tuang nai bo. Kamei rui taanc suailoumei tei mi ti ai rui suaimei tina ding the twna sa ngam makmei hei ego kau kaganv rimei nunc tuang thiak themei. Ana admit sw thay mak tu, katuang ta laloumei ta, ai rui suaimei tina sorry, sorry twmei kamuang kapan tu te. Mi sorry twmei kamuang kapan mak khe tei ta aniu rui thay nimei mi na hei ego kau hian tina the twmei aniu thay ni de. Ai twn ti taanc suaimei ta ding he twna pat mak khe tw thei ego kau tina the mi na tei mi ti kau hianmei the, katuang ego tei excess swmei tuang ego di the twmei aniu thay nina the. Sorry sa thay makmei guay ta tei kaniw rana defend sw bam nu e, ai kum tina justify sw khang karam bam nu de tiki tu sorry pazan mak ge thei ti tu. Maansei khat swna saman tina tan man kakhan manmei tu compulsory nai puni. Sorry pat thaymei tei mi twn ti ai ta la ding the, ai gay phung ina tu kakhanna swlou tuang ding the tiki mi twn ti ai rui ding the lamei twna sa pat thay mak mak ge tw thei, that is ego. Gay makmei ego thi ta aniu rui thaylou nimei hei. Mei tw ruina aniu khou learning and personal growth, mei tuang gay makmei khou charai khang tabui tuang khang simei ti puni bo sa tiki, nang dai thau ni tu hamhmei na, nang rana personal growth nai tu hamhmei na, nang hei improvement naimei maansei swzan tum the. Nang tei kalun tan mak kum tuang the. Kazaeng tu sorry tw pat tu rui nang mei twn ti learn sw laki, you have to grow. Gaymaimei maansei sw dat khang dina. Sorry sa zanmei ti thu, mei khou di kanruaimei tuang di kanuai tan tanna mei thiak tei nang sw tan tan bam puni na. Nang tuang ego tei ra, ai swmei ti kaimei twna nang defend sw tan bammei tei. Nang khat sini improve sw zan tuang tei personal growth nai tuang khe twmei aniu thay ni ti sorry sa tai makmei nunc guay hei. Kaneimei khou, poor listening. Ai rui samei the chum liangmei. Alat king o. Ai samei gyan ta tha, twna samei za guay ta. Ego kau tina the twmei aniu thay ni the. Mei phaan ta, ganv khat khwan king thaymei, ganv khat ta kingmei, ganv khat tuang idea tei laa thaymei. O, kamei sa bammei hei, o, hei samei kummei twna king thaymei nunc guay hei ego healthy sw tina the. Ki khat si king mak kha, ai samei king o, tu thau e di tu, ego nai tin the. Mei tw rui na collaboration, teamwork khat si gay tuangmei. Ei kummei ai samei na king o, gyan ta thini, twna sa tanmei guay ta. Kamei le taanv taanc chammei guay khat si taanv cham gay tuangmei. Teamwork nunc tuangmei, collaboration khat si sw nunc tuangmei. Kummei ki, ego, healthy ego rui thu khat lat king puni. Okay, nang samei tini very interesting. Wow. Kum sw tau tei chai ti tu. Ego mak khe ta. Katuang ego tei mak khe samei kaba tu access sw mak khe na. Healthy sw tina na. Okay, nang ni sa ta zau, nang tuang lat kum bo. Oh, wow, very good. Nkhat lat ta tei king na na gay ding e, twmei ta tei gaymei ta tei gay ding e. Twna sa pat khang. This is excellent, this is right. Kum sa thau the sai ti tu. Nang tuang ego tei healthy sw the. Nang meic rammei lat king thay the. Kummei thei, nang le taanc chammei guay tei collaborate sw gay puni, arui na teamwork tei nungai pan the. Kumna, ai ram thay maimei the. Atuang ningting kau maimei the. Ai samei lat the chumhmei lat. Tu ka kani dui the. Ego access sw tin the twmei tei aniu thaylou nin the. Conflict in relationship. Nkhat tei ni, nkhat tei ni aniu hei conflict nai gay thau the tei thei. Aniu hei kum tina cho tiki problem solve swmei phaan kha. Agimei khou tei ngamlou khang twna karam tina si. Kum the, kum thau the sai ti tu, relationship khou tei conflict nai thau kan the. Agimei khou tei ngamlou khang. Sum ni la ni thaymei, gimei tuang tei ngamlou khang tw khou the tu ti tu conflict khou tei relationship nai pi the. Mei kumna agi thau kan the sai ti tu ego tei access sw tina the. Agimei phaan khang, what is the problem? Problem solving swmei biat tu kahi khou khang. Okay, this is the problem. Mei tuang problem nai ti tu kum sw ti gay plak dai, kum sw ti gay plak dai twna problem solving swmei biat tu ti kahi khou ri ti tu ego tei healthy sw the. Ki tu ai rui samei chum di ngam nin de twna argument di gut the sai ti tu ego hei access sw tina the twmei aniu thay nin the. Mi khou nai tei thei, kaikhun khou, organization khou, community khou, mei argument sw tanmei ego naimei guay tei kazauh ka the tu thei, lay gay kan de, tension nai pun di. Mi nunc guay tei rui tension create sw pun di. Unnecessary agi dat tiam, agi dat tiam, agi dat tiam. Kamei agimei tei ngam mak nuhmei na hei di ni. Hei di nang sa bammei ki hei di ni tu tiam di ego access sw tina the twmei aniu thaylou nin the. Kaniw bammei twn guay tei lay gay puni. Padeihmei khou ego access swmei nunc guay hei resistant to learning. Kathan ta tei ram kha gay ding e o, mi thiak hei gay tu ding dui. Khat sin sa zan tuangmei nunc guay ta. Kaniw rui kakhan nimei hei, they already know everything. Aniu thay tu, ai thay the na. Aniu ariu ngam the ta, lungc ariu ngam the, ai thay the. Ai para phang ngammei tuang puat di themei ta. Tu thau e tu ta. Ego tei access sw tina the. Mahatma Gandhi rui sa e, education ta bammei puan para khou rui thay pi nganv khang. Chammei ta tei education sa tuang di na. Nang thay zu bam khou tu, nang experience zu naimei bam khou tu tiki, ram kathan nang khat chin cham nu mak ge na, ram kathan khat chin cham nu mak ge na. Kumna aniu tuang mindset tei, ai thay ngam the. Ai mei ti tu ni, swlou tang ngammei puat he. Tu gut kan ti tu, ego the, ego tei access sw tina the twmei aniu rana measure sw thay ning the. Tiki mindset mei khou kum the thei, ai thay tu the tu thei. Learning kathan, para kathan khat sin cham tu nu tum the, aniu khou improvement nai ta tum khe, innovation nai tum the, nang tei kalun tan bam di. Ai thay tu the mi lam ta. Tu bammei sa ni, nang khat ti, improve sw dan tan tum khe, nang tuang ningting, nang tuang ni kakhanmei information, idea, kathan ni pazat dan tum the, nang tei nang tan bam kani. Tizaeng tu nang thay tu the sa tina si. Zang tuang mindset tei ruina block swna kathan, para kathan gaymei guang nimei guay ta. Kum makna, ego tei healthy sw e ti ta, wow, this is a great idea, eh? Ai hei idea gak ding doi nang tuang ha. Tu thau kani ti tu, ego tei healthy sw tin de mei lan za sa ta mi nunc guay ta. Experience nai hakmei nunc bam si ni galau nunc guay ram khat sw bammei zauc ro, wow, I like this idea. Mi na lau na sw bammei thiak gay ngan ding de, kahaw i de, tin sa, kai kummei sa tanmei nunc guay ta. Ego healthy sw tin the ta. Ai thei tu the sw, ai kabamei ta, ai thei. Tu thau kan di tu, ego tei access swna the twmei aniu thaylou ning the. Kumna emotional instability. Tau hei, aniu hei, ego hei fragile sw thau kan ni thei, kumna kau kuna sw e ti thei. Offended swmei tuang, defensive swmei tuang, hei de ai tu twmei tuang ni. Khou ruina, nang khat ruina hei ti tu nang kum thi gay plak dai. Tu kummei tina sin sai ra ta. Personal attack swmei kumna laa thau raumei tuang. Kata khat sin correct swlou nuh mak tu. Latkaeng khatna sini, kalam khou comment swlou nuh mak tu, nang lat samei thiak ta. Kumna tina sai ti gaymei bang sa de, oh, thank you so much. Nang kum saloumei thangc ku the twna sai ti, ego ti healthy sw tin he. Ke, nang kum sa nang tabui thayna tu thau e tha. Katinna mi lat sini, nang tuang kheiliak lam khou, nang lat sa lung khou, nap tumei thiak khou, nang tuang thiak khou, sa pui ganv khou. Ai sa bam khou na thow mai na twmei tuang ram khat khou ti, khat sini, positive swna laalou thay mana defensive swna sw thau e, offensive sw the tu ti tu. Ego ti access swna fragile sw bam tina thi twmei aniu thay nin the. Khat ruina aniu khou samei lat ti accept sw thay. Ti healthy, ego ti healthy tw the. Mi kum, tu kumna manage sw kumna kum ti tu. Aniu mei hei healthy ego tei nai khang balance bam ngam ku khuna tu thei. Kala tu samei tuang self awareness tei aniu kage nai. Ai sw bammei thiak guay hei ego access sw tina cho, healthy ego cho twmei tei aniu self aware sw nai. Na practice humility. Bible rui ni sa e, humble will inherit the earth. Aniu hei lungniam kaina, ang khat rui sa pi ganv khou, o, gay he, gay he. Kum tu ho. Twna, lungniam kailou tina ramh khat sin kabiu zanmei tuang mei tei, ego nan ti di hurt sw bammei the. Kum tina, humble sw kaimei samei ha. Will inherit the earth ta bammei tuang philosophy khou ti chirinmei tuang kaheimei nai tina de kumna mi hei. Lungniam kai khang, lungniam kai khang twmei ha. Aniu practice sw khang nai. Thumei khou ruina listen to others. Aniu hei ganv khat tuang sa bammei la tei king chang sip sip khou thau e tei. Gay gaymei king pana interest nai thau di aniu ha king thau e tei. Ganv khat tuang idea lam tei aniu king kanam sw e tui ta. Mahau king pa thau na. O, kamei sa bammei katuang experience khou, katuang idea khou ariuloumei ti ding e, interesting. O, hei ni kahak ding e. O, hei ni kahak ding e. Kumna mpeyna interesting swmei tuang. Ai tazei tuang school tuang lam khou, Azim Premji University le twna. Aniu kumna sw pi ganv khou. Ai ni education lam khou kathai gay sina. Tu kummei tei aniu tuang sw ni chona NEP lam khou kathai, NCF lam khou kathai twna. Kum sw bam di. Kumna ganv khou Azim Premji nunc pana pri ra rap pi ganv khou. Kaniw lat tei ai kum king rap. Ai ni dungc chamna, oja nunc guay tazei, oja nunc guay le, ai dungc chamna king bam nunc the kaniw sa bammei ta. Kum pi ganv khou, kaniw sa pat patmei lat tei, sa pi ganv khou, wow, this is very interesting. Ai kum sa. Na kaniw rui sa patmei tei, ai ni kumna sa bammei tuang e. Aniu nac nunc ta latrik chammei hei. Kaniw tuang karou karu gay khang, katei gay khang, katuang brain gay khang, tu kei mak la tina, thingun ruina katham bam tina, nac nunc guay pat chat ni tuang mi ningting ta. Twna ai ni sana thu bam tuang the. Kummei ganv khou, Siluan hei kaniw rui patna sa twmei ganv khou. Nursery, LKG, khou ruina tawmei, lower KG, upper KG, khou ruina class 1, 2 hei nunc guay thu, nutrition hei mpeyna kage nai liangmei nunc e twna, kaniw sa rap pi ganv khou. Akhang mpeyna laa taw na king gay tu. Oh, wow, this is interesting. Ai ni kakhan bam de tiki thu, priority tei thiammei alau nunc khang nutrition kage nai lik lik sini. Mi ganv khou tei, foundational stage khou tei, nutrition hei top priority lou ni nai ta sa rap pi ganv khou. Akhang mpeyna para laa tawmei. Kumna la, mi khang interesting swmei tuang kum laa taw na. Nkhat samei king pi ganv khou ni. Kumna king kanam sw e thei, it is very interesting. Nkhat lat kingmei samei ke. King kanam sw ma ding he. Ai samei lana king tu thau rap puni na. Laa tu sa kei kamei ta ni. Kumna king gay tu thei ningting pat tuang the. Accept mistakes. Ramh khat taanc suailou pi ganv khou. mistake hei, it is not weakness. Accept, mistake accept swmei, admit swn samei hei is a sign of maturity dui. Mapung phamei, meic phamei tw tuang de. Aniu tu sorry sa tei ai ram khat pura flop tanmei na the twmei bia tu kakhan pwkhang kumna lung gaymei de. It is not like that. Hei ti hamhmei ta. Sorry twna samei, o ai suai ding hemei twn ta twna saloumei twna samei hei, meic mapung phamei, mature swmei nunc rui swmei tuang e twmei makai chakhwang sw tuang e. Sorry, sorry twna samei. Kumna mei admit swmei twna samei hei, that's my mistake, I take the responsibility kum samei samei hei, meic rammei sw chakhwang sw tuang de. Kum tina accept mistake twna samei hei, ego access sw nimei ta tei khamloumei tuang, manage swmei tuang thiak the. Now, because we learn from our errors. Na aniu rui ta laloumei khou tw ruina, aniu cham laki leadership tuang learning azu aniu guang lana personal growth. Aniu hei kum maansei ningting thaumei hei kana, mi khou tei ruina ningting thau khang the. Focus on purpose, not pride. Aniu hei tabui sa a, aniu hei dairu swmei bia thu kahi mak kha, tiki purpose khou, purpose orient sw khang. Nangmei khou ai saplouloumei lat tei, sum thi chi twna proof sw khang karammei hamh makmei. Kummei ki problem solve sw khang karam khang. Mei sw e tu tei purpose oriented sw tuang the aniu tuang thinking ta. Kummei ti tu pride bia thu kaha ta kahi dairu swmei bia ta mak ki, dairu swmei bia thu kahimei kahi makmei samei ha, ai sa samei lat tei chumhmei lat the. Twmei twn tei ai samei chumhmei di chi twmei proof sw khang karam thau the tu tha, dairu sw tin the. Mi phaan tei what is the problem? Problem ti solve sw ku the tei, hei sw pi tai chi, hei sw pi tai chi twmei bia thu ti kakhan ku the sa ti tu focus orient, purpose focus swmei tuang the hei tara. That is healthy ego. Aniu manage ego sw nimei hei kumna, kage aniu sw khang kage nai. Sei hei, practice empathy charukmei khou ruina. Aniu ganv khat lam khou abahap, ganv khat tuang lungning luan, ganv khat tuang lungthu heart. Kumna kamei feeling kamei kumna sw bam bo, kamei kumna kakhan bam bo twna samei ta. Mei tei kakhan thaymei tuang tei nai tu thei, aniu ego access swmei guay tei han kei puni. Ki mei ganv khat lam ganv khat ching kakhan mana ai rui kakhanmei luan khou na tei thui ku thau the sa tei, ai tei nuh mak khe. Mi khou ganv khat lam empathy kauh e tei relationship gay pun the aniu ha. Kumna, healthy ego kanei high ego kakhou khenamei hei, healthy ego thu confident kha, personal confident ai ni kumna sw nuh de samei tuang confident, meic khat de twna samei tuang confident. Ki arrogant sw kan ti thu ai samei na de chumhmei, bap ta tha ai samei tu gut kan de tu ti thu, arrogant di the ti thu, kamei samei na tei chumhmei de twna proof sw khang karam thau tu thau e tei mei tei high ego the aniu rui thaylou nimei. Open to learning. Wow, gay ding dui nang samei ta ni, o ai khang kathan di bo mi ha twna mei kummei tuang open to learning sw pat kan tei healthy ego the ta. Ki thu, I know everything, ai thay ngam the, Rongmei lam khou ai thay ngam the, hei lam khou, Nagamei lam khou ai thay ngam the, mi lam khou tu gut kan the sa ti thu, aniu ego tei access sw, high ego tina the ta. Accept feedback. Nang khat ruina nang lam khou nang kumna e, kum sw ti gay puni, nang ni kumna kakhan riu, kum sa riu, kum o twna sa pui ganv khou, oh, thank you for your feedback twna accept sw thei tu thei, healthy ego the ta. Kummei ki reject sw ti thu, nang tabui nang nai nai ti ata sam tuang tu thau kan ni ti thu, ego kauh tin the ta, high ego the ta aniu rui thay khak thaylou nimei. Respect ganv khat ta chakhwang sw e tu thei, healthy ego the. Kummei ki ganv khat ta, kamei thu ram sw nuh tuang, achaeng tuang tuang mi tabui bia thu tei kum kai kan the tu the thu, high ego the. Work with others. Team khou taanv taanc cham thei tu thei, nang tuang team nang le taanc cham bammei guay tei healthy sw e tu thei, ego tei healthy sw tin di nang tuang ta. Nang na ruina authoritarian swna, nzin lana nang samei khou na ram guayna tei kumna control swna lou ni tu ti thu, ego tei kauh tina the twmei aniu rui thaylou khang kage nai the. Kumna mi hei high ego hei aniu khang mpeyna harmful sw e kazaeng tu, mi hei ruina aniu tuang behavior ta control sw gut pi nai danger sw na. Sei kai nganv ku nganv khang aniu ruina chak siang guang pa nganv khou, sei ruina Russia ruina Ukraine khou ri kei bammei, America ruina Iran khou rih kai bammei hei ni ego kazauh tuang di kha twna. Excess ego kazauh tuang the. Aniu hei most powerful country sw ni nai chamei hei America le, China le, Russia le, India kanu pi khou hei. Hei kan sek nai na. Maansei rui na president sw, maansei rui na leader sw timei thu, mei ego nai ra tu country baihmei ta tu kabik kena aniu samei khou sw twmei za ta tei gut ti nai na. It is nothing but high ego. Meic kai ta bomb pak kai bam ganv khou meic kai ni thei alau nunc ta swluai bam tu la ning e twna samei kala tuang empathy nai ti tu swlou nimei ta. Kandihmei guay khou mei tu mak thu high ego. Na high ego swmei hei good human being tuang nature hamh mak ge na. Kum sw tina kandih khou suri pat bam tuang the. Aniu kandih khou ni agay agina bammei, conflict naina bammei, suri sw khang sw bammei kapum ha ego excess swmei nunc tuang taanv na di gay tho. Aniu rui thaylou nimei kazaeng tu high ego tw rui na aniu ti hei, aniu behavior ti hei control sw gut tuang thena. Kummei ganv khou humility le empathy, self awareness tei aniu balance sw ta thay mak khe na aniu. Kummei cha tiki ego hei healthy ego sw ti thu aniu hei confidence nai puni, kumna leadership gaymei aniu sw puni. Rather than conflict, violent conflict ram kakhat sw patmei phaan tei aniu chuzaenghmei, meic gaymei, leader gaymei aniu khou chap pat puni na. Confidence build leaders. Na karana ta ai ni kum sw nuh de gaymei taanv kumna ai tai ngammei mei de, ai ni kummei mei de, sw nuh ngam, sw ngam nuhmei mei de twmei tei leadership build sw the. Kummei ki thu uncontrolled ego destroys leadership. Katuang high ego tei control sw ngam mana swmei nunc guay tei leadership destroy sw na. Na kandih khou pat bammei guay ni hei the, hei zaeng khou rui zianmei guay. Aniu healthy ego rui tabui cho, high ego, uncontrolled ego rui na tabui cho twmei, ego kauh langmei rui tabui cho twmei ta aniu thay khak thay lang lana lung khang kage na, ero rau lang tini, aniu hei ramh sw nuh makmei de twna aniu swmei hei aniu lwncha simei, gaymei, kahiang duimei, saengmei, katan baumei, kamik tiamei le khat simei. Ai ni meic khat di ra rui na ata kumna lung khang damclou tuang di. Ai ni sw ngam di twna samei tuang ego, healthy ego ti thumei guayna khou nai khang kage nai di. Mei tw rui na ta ramh taanc pat ngammei tuang, sa ngam patmei tuang, sw ngammei tuang ngam ta aniu khou create sw pat puni tiki excess sw dat kan di the. Gay makmei kala tu sa kei kamei guay ti nai e, hei zaeng rui na meic ra meic ra na chak ra khou, chak la twna aniu healthy ego lang tei nai khang twmei hei karamlou khou twmei hei asei tuang kathumhmei tuang episode swna meic guayna khou karian chamlou ni tuang the, thuanc ku the.